Nah sudah, jadi mulai ubun-ubun, dahi, muha, karena sampai ke apa tadi kadadak kiri tadi. Nah karena baca alam nasrah sekali hendak mulai bismillah. Nah karena fargab tadi aku ditikin fargab itu panarang hati. Nah kemudian apalagi sambil membaca, nah bacaannya ini nang perlu dihafal, mau kada hafal, mau sudah hafal, alhamdulillah. Nah inggih, nah apa bacaannya? Asyhadu an la ilaha illallah rahmanur rahim, Allahumma adhib 'anil hamma wal hazan. Ini nang di sini. Nah, karena ada versi nang di lain kada hafal itu, nang di lain terima ini. Asyhadu an la ilaha illallah rahmanur rahim, Allahumma adhib 'anil hamma wal hazan. Jadi kena buat baca mulai diurut asyhadu alla ilaha illallah rahmanur rahim Allahumma adhib hamma wal hazan sampai ke sini tadi. Nah bisa. Nah itu bagus dihafal. Kenapa jadi bagus dihafal? Pertama itu gawian sunat. Yang kedua lihat artinya aku bersaksi akan bahwasanya tiada Tuhan kecuali Allah yang bersifat kasih dan sayang. Nah kita memang harus berkeyakinan Tuhan itu dasar pengasih penyayang. Kadada yang kaya Tuhan kita nang penyayangnya, nang pengasihnya kadada. Inggih lah. Jadi Allah Ta'ala luar biasa sifatnya, pengasih penyayangnya luar biasa. Yalah inggih. Nang napa Tuhan berisi sifat yalah inggih 100 kasih sayang, satu di dunia sisanya di surga. Beliau nang sabuting ini aja luar biasa sayangnya Tuhan. Dibagi-bagi Tuhan nang sabuting ini Allah lawan kita manusia, lawan binatang-binatang nang saling menyayangi itu kasih sayang Tuhan nang sabuting aja dah. Nah Tuhan luar biasa sayang lawan bersifat kasih sayangnya luar biasa Tuhan itu. Nah inggih bayangkan aja ya inggih kasih sayangnya Allah lawan kita nih. Nah apa tadi kita nang banyak gawian dosa nih, kita nang banyak gawian nang kada sesuai lawan perintahnya, bahkan banyak larangannya tagawi juga. Tuhan kada baampihan memberiakan nikmatnya lawan kita. Nah kada baampihan nek bahinak kawah aja lagi makan gancang aja, padahal makan teh ayamnya tintanan juga han itu kah aja makan ya le inggih. Artinya apa? Gawian kada baik, cuma nikmatnya Allah kada baampihan. Umat sayangnya Tuhan nah inggih jakanya aku kan menyatakan nah kita manusia bang ya le inggih amun kada masih sadang sudah parah ya sudah nang biasanya tiap besokan menjurungi nasi nya pina kada bagus gawiannya sadang hanya sudah banyak kalau bisa dijurungi lagi hanya sekali itu kita tah. Nah Tuhan kada berapa kali pun bahkan kadang-kadang orang nang maksiat itu dipanjangkan Allah umur. Napa jadi dipanjangkan jakanya aku jadi Tuhan jar ku handap aja ku mati akan barat ku piciki baratan ali piciki mati barataan. Iya tadi lain untuk lain kayak Tuhan sayangnya lain. Jar Tuhan aja ku panjangkan umurnya nang maksiat nang gawian dosa tuh kenapa garang supaya inya kau bertaubat. Amun ku mati akan wah ini belum bertaubat inya. Mama Tuhan sayangnya luar biasa masyaallah. Kadada nang sayang hilang lebih daripada Allah Taala. Nah, karena Tuhan Ar-Rahman Ar-Rahim. Nah, kemudian lagi apa? Artinya ya Allah, hilangkanlah daripadaku akan kegelisahan dan kedukaan. Nah, minta lawan Tuhan ya Allah, hilangkanlah gelisah di hati Allah. Gelisah itu nang kada nyaman, nang jadi pikiran galau. Nah, yalah yang macam-macam nang maulah hati kada nyaman nih gelisah perkara dunia, perkara akhirat ka maulah gelisah hilangkan ya Allah. Yalah ini makan kada kakaruan, guring kada kakaruan, gelisah benar. Apa tadi? Hutang banyak benar. Misal yalah ini napa tadi? Anak kada masih misal yalah inggih napa tadi dan lain-lainnya pokoknya banyak lah nang perkara-perkara nang maulah hati kita kada nyaman itu banyak benar inggih macam nang didengar nang dilihat maulah hati kada nyaman nah itu hilangkan ya Allah. Lah jadi nyaman tanang beribadah jadinya tanang menjalani kehidupan nih. Kalau pun nang rajin rancang nang taong itu kebanyakan dipikirkan nah nang pikirannya itu nang mudah hilangan. Lah inggih nyaman benar silin jadi nang kaya kada ada pikiran. Napa tadi satu mata guring kan kaya kada ada pikiran ngalah. Nyaman benar. Nah inggih memang karena kegelisahan tadi pikiran yang macam-macam tadi itu memang kada
bagus, dan minta lawan Tuhan supaya dihilangkan apabila memintanya pas ketika salam tadi. Nah, jadi nyaman, tak kurhing pina tak kurhing aja sih baduit kah kada baduit kata kurhing nyamannya. Inggi bamaasnya ada karena dimakan di rumah kadada kah abai lanjah kada kasanang aja nyamannya pikiran. Iya teh mencari guring yang benar kada saranang mencari nang bantal kada sareng mencari nang apa nang tilam nang kanda tasandar ta guring sini nyamannya oma itu kada ada pikiran itu nyamannya hidup yalah inggih mun ada dimakan mun kada kada di sini nyamannya nang itu nyaman benar. Nah yalah inggih kalau kita ini nang maulah nang sadih ta ungut galaunya banyak pikiran. Inggih banyak napa tadi kegelisahan di dalam hati kada nyaman kalau gelisah. Inggih hendak guring kilip malam kada guring juga. Ayalah inggih napakah dipikirakan. Inggih macam-macam. Nah inggih itu ngarannya kegelisahan di hati badataan kada nyaman. Ayalah inggih ngasih jadi kada tasawuf kadang-kadang apakah dipikirakan. Nah lalu napa minta lawan Allah ya Allah hilangkan pikiran nang kada nyaman tadi nang kegelisahan dalam hati ruti hilangkan ya Allah mudahan hilang apabila ketika salam tadi minta lawan Tuhan. Nah inggih jadi dia fokus yang malakan oleh asyhadu alla ilaha illallah rahmanir rahim Allahumma adhib 'anil hamma wal hazan. Bahkan bukan cuma minta lawan Tuhan hilangkan kegelisahan di hati dan kadukaan nang maulah sakit hati nih nang maulah duka cita nih nah minta hilangkan ya Allah. Nah jadi lalu apa diberi Tuhan kesenangan tadi bahagia hidup bahagia kan kita ini dicari bahagia juga yalah inggih bahagia di dunia yalah inggih bahagia di akhirat kita nih yalah inggih kalau nyakawa kaduanya pang kita nih bahagia di dunia bahagia di akhirat bahagia kalau nya disuruh pilih kada boleh dua barang minta lawan Tuhan di akhirat barang bahagia. Nah itulah nang jangan benar itu napa di dunia sudah sakit di akhirat neraka mahadang itu sakit benar. Jakanya kawa di dunia sederhana di akhirat barang sugih. Ya kan kayak itu di akhirat barang selamat artinya ada juga selamatnya tah. Napa ada dipikirakan nyala inggih di dunia hayam dua ikungannya juga inggih belum lagi maghrib bulikan udah mah kasawatan buliknya aja dua ikungannya. Nah artinya kada ada banyak yang dipikirakan kada ada. Nah yalah inggih napa panggawian baik beribadah ya lagi. Nah yalah inggih lain misalnya nang banyak haurannya nah, lain pulang entah. Nah jadi kembali minta lawan Tuhan. Pertama minta hilangkan gelisah di hati banyak pikiran. Kemudian minta pulang hilangkan Tuhan duka cita di hati namanya kita kan ke hati. Nah nyaman hati sudah. Lah inggih ini model kaya hati para wali. Inggih ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Nah kada duka cita itu sifatnya para wali. Nah inggih berarti amun kawa mudah-mudahan dikabulkan Tuhan doa nih. Inggih berarti hatinya kaya wali. Artinya apa? Insyaallah orang wali itu kenapa kada duka cita? Kenapa orang wali itu kada ada sedih di hati? Karena inya ingat kepada Allah. Berarti kena puting-putingnya banyak ingat lawan Tuhan. Puting-putingnya tah. Inggih mun banyak ingat lawan Tuhan, perkara apa aja tanang hati. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Orang nang ingat lawan Allah senantiasa, napa hasilnya? Tatmainnul qulub, tenang hati. Mudahan tenang hati kita inilah. Inggih masalah banyak kada ada masalah. Inggih dalam keluarga juga ya, banyak benar masalah. Inggih napa jar orang berapa? Tiada jalan yang tak bergelombang. Inilah berarti ada taruh saya masalah. Halus ganal masalah. Banyak sedikit masalah berat. Ngarannya pun di dunia. Amun hendak kada bermasalah lagi kena di akhirat. Inggih jadi amun di dunia ngarannya darul bala. Dunia nih
supaya kita paham nih kenapa lah aku ini masalah banyak benar di dunia teh, kenapa lah aku ini banyak benar cobaan di dunia kalau makanya darul bala itu dunia. Jadi makanya kita jangan kita kada kawa lari dari masalah, cuma minta lontar mudahan kau menghadapi masalah. Sedikit banyak ganal hal yang penting kau menghadapi. Nah, itu yang kita cari. Masalah ada terus dari mana, keluarga, anak, bini, jiran, tetangga, keluarga, ya Allah, enggih banyak. Enggih masalah pemakan, masalah kehidupan dan lainnya banyak benar masalah. Cuman apa satu, mudahan kau menghadapi. Jangan menyakitkan ke hati. Nah, itu lah enggih di dunia bang lah. Lain di akhirat itu ada masalah lagi. Ya oleh inggih kada ada lagi nah anak makan, kada ada lagi memikirkan anak guring, kada ada lagi kayak apa kayakna rajaki, kada ada lagi. Kenapa di akhirat di dunia aja kayak itu bang sudah. Cuma minta lawan Tuhan mudahan jangan gelisah, minta lawan Tuhan supaya jangan duka cita. Nah ya oleh inggih. Nah bagus sekali. Nah ini pang maulah kita tuh aja ngomong gelisah hati. Apa aja kada nyaman. Apa aja pikiran banyak kada nyaman. Biar nanggi di hadapannya napa nila bepanggang tetap ya kada nyaman juga gelisah benar napa. Nah ya lah inggih duka cita kayak itu juga mun duka cita nih ya lah inggih kada nyaman. Nah dalam hati nah minta lawan Tuhan apabila ketika salam baca sambil menyapu muha asyhadu an la ilaha illallah rahmanur rahim Allahumma azhib annil hamma wal hazan. Mudahan kada duka cita insyaallah. Nah dihafal ya bagamat lah ada aja tulisannya lah ada lah jelas. Nah jelas aja tulisannya jadi betakon nang kada bisin buku betakon nang bisin buku lah inggih dihafal bagamat insyaallah hafal aja mun 5 kali sehari membaca nyata ya 5 kali nah kau sembahyang 5 kali boleh. Nah inggih baca balik sembahyang sunat. Nah bagus benar. Nah begamatan hafal aja insyaallah asal dihafal. Mun mahadang hafal kada hafal ini dihafal hafal aja insyaallah. Sudah. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua di antara sunnah-sunnah setelah sembahyang membaca istighfar 3 kali. Istighfar 3 kali. Isyaratnya apa? Kita minta ampun lawan Allah 3 kali. Yang pertama dosa nang tadahulu. Yang kedua dosa nang wahini. Yang ketiga dosa nang akan datang. Nah 3 kali kita baca. Lah itu hikmahnya tah. Manbaharian ya banyak dosa. Wahini pun banyak juga. Nah akan datang tuh bang. Kada tahu lagi jar. Artinya napa? Amun tagawi dosa mudahan diampuni. Atau dijadikan Tuhan inya lepas daripada menggawi dosa. Dua makna. Nah yalah jadi minta ampun dosa akan datang tuh maknanya satu kita memang kada dikuasa akan menggawi dosa lagi satu. Yang kedua tagawi dosa cuma langsung minta ampun. Nah itu ngarannya minta ampun dosa akan datang. Nah, kenapa tuntung sembahyang baca istighfar maka beribadah. Nah, yalah kan istighfar itu artinya minta ampun. Berarti ada kesalahan. Tuntung sembahyang minta ampun pulang lah. Jakanya anak sembahyang kan wajar minta ampun. Yalah ini karena banyak dosa hanya beribadah. Tuntung beribadah minta ampun pulang lah, minta ampun pulang. Kenapa? Karena ujar ulama ketika kita beribadah sembahyang khususnya minta ampun kepada Allah beristighfar biasa pasti beristighfar tentang sembahyang atau kenapa garang minta ampun kepada Allah daripada lalai di dalam sembahyang. Banyak kada ingat dalam sembahyangnya nah minta ampun pulang. Inggi padahal muntung Allahu Akbar Allah nang maha besar berarti nang lain-lainnya itu halus saja kada usah dipikirkan. Ternyata nang lain dipikirkan kada salah lah kan salah pula maka mengaku Tuhan nang paling besar sudah maka nang lain nang dipikirkan berarti lain di kata lain di hati salah berarti. Nah itu pang jadi minta ampun. Membaca inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Ya Allah sesungguhnya aku menghadap mukaku hati ulun seluruh badan lawan pian. Soalnya hati kalain kan salah ulang kan salah oleh. Nah inggih iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah kepada Engkau kami menyembah. Ya Allah kepada Engkau kami minta pertolongan. Padahal lupa di dalam Tuhan salahnya hati kalain pulang. Ini cocoknya dipukuli nih.
makanya minta ampun. Nah itu makanya minta ampun seselesai sembahyang. Kan wajar kali minta ampun lawan Allah setelah selesai sembahyang. Kenapa? Dalam sembahyang banyak salah. Lah inggi kalau sebelum sembahyang wajar beberasih lukisannya kan beberasih hanya hendak madhab Tuhan. Amba tuntung bang ya minta ampun pulang banyak salah juga dalam beribadah kita nih. Lah inggi tadi banyak lalainya lah inggi kadang-kadang dalam sembahyangnya banyak kekurangannya lah minta ampun ya Allah. Makanya ada di antara adab selesai sembahyang apa jar dalam hati kita sudah sembahyang tuntung dalam hati kita ya Allah ini pangnang kawulun gawi ya Allah ini pang banyak kekurangannya banyak kasih cuma ini pangnang kawulun gawi minta ampun ya Allah. Kan makanya tadi alah inggi selesai sembahyang kalau nang surga sudah aku ni kada inggi selesai beribadah aku ni pulang paharapnya sudah kada salahnya dulu kada kaitan tuntung sembahyang ya Allah ampuni dosa ulun ya Allah banyak lupa lawan pian tuntung sembahyang ya Allah ini panang kawulun gawi nah menghadap pian dengan penuh kekurangannya macam itu lah salahnya makanya beristighfar tuntung sembahyang 3 kali nah rajin lah nah sudah nah kita beribadah aja minta ampun lawan Allah. Yalah inggi apalagi nang kada beribadah. Nah, yalah inggi orang beribadah aja minta ampun lawan Allah, apalagi orang nang kada beribadah ya sama aja. Inggi apa ngarannya? Ketika seseorang yalah inggi beribadah, dia memang belum tentu selamat. Ya lain kita salah Tuhan enak menyelamatkan enggak kada di akhirat nih. Cuma amun orang kada beribadah pasti kada selamat. Nah itu aja. Nah ya nah ini orang nang beribadah aja. Orang nang menuntut ilmu duduk menuntut ilmu tulak lawan kendaraan berjalan berusaha nih duduk pulang panat nih. Ya inggi berapa lama waktunya berapa tenaga dikeluarkan sudah inggi lalu napa pastilah dapat ilmu din balum tanto. Amunnya tak kalap-kalap satu mat pagat kasitnya inggi kawan ini pulang kisah kanam jarang kalah kawan pulang aku jarang aku pindah berjalanan sedikit jar kawan aku nih paham cuma kada bisa mengisahkan kan kayak itu rajan kalau inggi kada bisa mengisahkan ya Pak. Nah inggi jadi secara bang Ali ya lah inggi nya kayak itu rajan lah kita tuh mendengar inggi paham cuma amun mau ulangi mulai mana mau ulangi lah inggi apa jar guru tadi paham cuma mulai mana memadahkannya tuh kan kada kawan aja nah jadi kada kawan juga kawan yang memadahkan nah itu pagat kasitnya ya le inggi jin kada tantu dapat ilmu kalah kan kada tantu dapat ilmu inggi kada takalap mata manciling aja talinga terbuka aja cuma hati kalain itu kada mendengar aja inggi apa kada dipikirkan nyala inggi hari maram kada dipikirkan nyala apakah tahu juga inggi orang tak koringannya mandem aja nah misalnya sahabat kan lain berarti hati nah inggi atau berpindiran aja bisa juga nah ya kan dapat ilmu juga maka hadir maka tulak cuma berpandir kada ada ilmu juga boleh ya berpandir kada membisu barasan bang artinya supaya jangan mengganggu ya oleh nah inggi nya kayaknya amun berpandirannya ngaranna di mana aja. Nah, ini di mana aja. Lah, bibinianna tak banyak. Lakian ya aja. Berpandiran itu Bang, laki aja Bang. Itu Bang sudah di mana aja pasti ada berpandiran. Lah, inggi pengajian mana aja, kemis mana ka di Pulataran di mana ka berpandiran. Lah, inggi. Ya cuma untuk hadir pulang lah. Inggi. Cuma karugiannya barangkali karena kada mendengar. Inggi ilmunya kada dapat. Yang kada baiknya lagi seorang kada dapat orang tak ganggu nah kada dapat juga orang nah itulah seorang sudah kada baik sayanya orang pulang dirugiakan nah yala inggi jadi ya masing-masing lah nah yala inggi bagus yala inggi kenapa gerang karena kita menuntut ilmu berarti hendak ilmu nah yala inggi mudah-mudahan ilmu bermanfaat baratan kita lah. Nah, kita ini hendak selamat di dunia lawan ilmu, selamat di akhirat lawan ilmu, hendak selamat dunia akhirat lawan ilmu juga. Makanya kita ini ke hulu ke hilir menuntut ilmu karena hendak selamat.
Nah, ala inggih. Nah, sudah. Jadi membaca istighfar. Nah, inggih 3 kali. Nah, inggih. Minta ampun lawan Allah 3 kali setelah selesai sembahyang. Kemudian yang ketiga, membaca wirid dari Rasulullah yang telah disusun ulama. Wirid-wiridan, wirid itu bacaan imbah tentang sembahyang. Yang mana yang sudah ada. Inggih, karena anggaplah persinya di kita ini ada ujar kita wah ini wirid bahari, ada wirid wah ini, padahal wirid itu bahari ya sebenarnya kan ada kon wah ini cuma bida kadang-kadang. Nah, bida lah inggih. Lalu nang mana nang bagus, nang banyak orang memakai itu aja. Terlebih-lebih nang dipakai oleh guru-guru kita. Nah, kayak itulah. Inggih, kayak misalnya kita kan kiblatnya yang jelas-jelas aja sudah kiblatnya misalnya ka sakumpul. Berarti wiritannya nang kayak di sakumpul. Kan kayak tah. Inggih. Walaupun karena wirid nang lain pada itu kada bagus lah. Bagus juga sama aja. Cuma kita kan ada kiblatnya itu aja. Nah, inggih. Yang disusun oleh ulama-ulama inya wiritan itu macam versinya karena ulamanya beda-beda. Yang padahal isinya itu barataan dari Rasulullah. Cuma Rasulullah itu kada disusun bahari. Artinya kada basusun nang Allah mantas salam dahulu hanya amanar gitu nah. Ya la engge hanya qulillahumma malikal mulki wa man tasya. Kada Rasulullah itu apa babuting-buting memadahkannya. Nah, lalu ulama-ulama nang menyusunnya. Nah, kayak itu lah inggih. Lalu ujar orang nang kada bawirid, Rasulullah kada bawirid ujar. Rasulullah kada kayak kita ini wiridnya. Lah kan ada tuntung sembahyang. Bukan tuntung sembahyang pancayanya sudah. Nah, artinya kada bawiritan. Kenapa ujarnya Rasulullah kada pernah macam itu tuntung sembahyang bawiritan. Inggih bujur, cuma masing-masing bawirid. Amun kita kada dihuluakan parai. Lalu ulama-ulama bahari alim luar biasa lah, lalu napa dihuluakan ya lagi kemudian napa lagi dikumpulkan supaya tabaca barataan nang hafal tabaca nang kada hafal duduk juga inggih mairingi juga amun saurangan tapunta tasya qulillahu man tasya udazimun kada tebal katuntungan sama ya inggih. Nah, lalu napa? Lalu dikumpulkan dan dibaca berjamaah. Kada datang kayak itu Rasulullah, cuma isinya jejar Rasulullah juga, kada salah juga. Nah, jika ibarat bid'ah itu belum bid'ah benar tuh. Ya anggaplah bid'ah hasanah paling kada, karena Rasulullah kada di berjamaah itu membacanya, cuma di zaman Rasulullah masing-masing membaca. Amun kita mun kada berjamaah tak baca lah. Bisa parai iya jaulun kita nang nafsu ganal nih nang kita nang pangulir beribadah nih bagus saja amalan itu dibaca berjamaah. Inggih, amalan apa kahabianlah? Inggih usahakan berjamaah. Kenapa? Supaya mudawamah, supaya tabaca kawarutin. Lah itu nang kita nang nafsu lain orang nang nafsunya mutmainnah sudah nang beribadah kawa nyaman sudah. Ada kita ini kayak dipaksa-paksakan amun bakawan tabaca amun pasaurangan parai inggih takana kamanaka misalnya malam Jumat kada baca burdah amun di kampung kita baca terus berjamaah kalau sembahyang tasbih inggih tagawih aja seminggu sekali mun berjamaah mun kada berjamaah apa manang tagawihan berarti kan carilah kita nang nafsu genal yang pangul beribadah cari apa ngarepnya amal tenang berjamaah. Nah kayak bawirid kan berjamaah. Yalah inggih. Nah jadi kembali bawirid lah, jangan sampai nang man lahu wirdun bahwa kirdun. Barang siapa kada bawirid tuntung sembahyang maka kaya warik. Di mana nisbahnya hasamannya kaya warik tuh? Nisbah kada baadabnya tuntung menghadap Tuhan mengucap langsung warik kayak itu kan warik tapi na surungiha makanan bos langsung dibawanya tukah dibawanya naik kalau bang kayak kucing nya udah hulunya mandang kijang tuh mandang dahulunya nah jangan terima kasih lah aja. Nah kayaknya jam itu datang pulangnya kan hebat juga kucing ada kah dibalik adakah datang pulangnya
lah inggih hebat dia kucing teh lah. Nah inggih nya rezekinya nya rezekinya nya ada di bari gitu nah. Nya rezekinya juga. Ya le inggih. Cuma tarok jauh tapi hakonnya. Inggih artinya iwak gitu ya le inggih tarok jauh tulangnya pulang mah ajak kucing la ilaha illallah pitih benar ini. Inggih rezekinya juga ya Allah nah inggih kan bida lawan warik itu ambah dibari meluncat nya nah kayak itu hanya menghadap Tuhan langsung habulik kada bawa wiritan langsung bawa pandiran apa dan sebagainya kada bawa wiritan ya kayak warik teh nah inggih jadi bawa wirid ada yang bertakun sampai tuntung tarus lah bawa wirid saja ulun mana anak gasak ulun mana anak auran paling kada sampai di doa paling kada. Nah, jadi misalnya lantas apa subhanallah 33 alhamdulillah 33 Allah akbar berdoa aja sudah enak baluncat. Nah kan berwirid ya cuma kada banyak. Nah ya la inggih beristighfar misalnya ya Allah hanya baca subhanallah alhamdulillah Allah akbar 33 kali hanya berdoa aja. Nah paling sampai situ. Nah sudah jadi membaca wirid dari Rasulullah yang telah disusun ulama. Sebuting amun tuntung sembahyang bawirid usahakan wirid nang datang di Nabi inggih hanyar tambahan nang lain kan ada kita rajin apakah amalan nih imbah nang apa misalnya nang imbah subuh imbah asar nang lain dari Nabi nang amalan supaya palang panglaris badagang kah rajin tah amalan supaya apa misalnya orang katujuan kah misalnya kan lain pada nang ajar Nabi nih itu didudiakan itu nang di Nabi dah heula. Nah, sudah tonton hanya amalan tadi nang anak berapa ribu kali itu kita. Nah, ini kada orang bawiritan Nabi, seorang bawiritan seorang duluan. Wah, ini katik kan berarti kan kada kayak Nabi, maka itu bagus nang di Nabi dahulu nang dipakai. Inggih kada jar aku hendak supaya panglaris pedagang jadi wiritannya ini diberi guru anu itu imbah tuntung bawirit nang tadi aja atau di rumah sekali. Ini kada orang bawirid dilanggar nang kaya jar Nabi sayang seorang bawirid nang kaya jar seorang panyaringnya pulang salah pulang jangan lah jar Nabi dahulu lah itu baik itu bagus ya tadi makanya di kitab mana itu kita harus pintar-pintar memilih amalan jangan sampai kita tak amalkan nang halus nang ganal tak tinggalakan inggih orang rahat mendengar ilmu seorang mengatik tasbih mana baiknya afdalatul ilmu bahkan apa ujar Imam Syafi'i talabul ilmi afdalu minan nafilah ujar Imam Syafi'i menuntut ilmu lebih afdal lebih baik daripada menggawi gawian sunat. Ini makanya datang ke masjid misal tian Sabtu atau ke masjid tian leh pada dalamnya misalnya guru sudah berceramah harus sesuai sunat apa lagi baik mendengar di guru ceramah kenapa karena lebih baik daripada sembahyang sunat misal apalagi mati tasbih guru ceramah tasbih misalnya tah padahal gawiannya sunat lain wajib aku jar sembahyang biar mengqada sama ilmunya itu salah kan sembahyang pun apa wajib nah, kan ini afdalu minan nafilah lebih baik daripada gawian sunat apa aja sembahyangnya kah bacanya kah inggih baca Quran aku jar baik mendengar ilmu inggih apalagi akhir zaman inggih menuntut ilmu lebih afdal daripada beribadah. Kenapa menuntut ilmu lebih afdal daripada beribadah? Karena banyak orang yang beribadah kada berilmu. Kayak itu. Contohnya apa? Banyak ibadahnya, sembahyangnya kah kada sah. Puasanya kah kada mati nangaran puasa kada makan kada nginum. Itu aja. Inggih cuma muntung masih aja badusta. Muntung masih aja mengopat orang han kada berilmu kali. Pahalanya habis. Makanya akhir zaman ini lebih baik afdal menuntut ilmunya ilmu dulu nyata. Ibadah ada juga, cuma artinya lebih afdal. Lebih baik, lebih banyak itu lah tinggi. Makanya matinya satu orang ulama, matinya satu orang alim lebih baik daripada mati 1000 orang apa ibadah.
jadi ilmu itu baik dan makanya tutut aja. Inggih ada waktu kaum manulaki aleh inggih ada ungkus tutut aja. Aleh inggih insyaallah dalam ibadah habis jar duit dalam ibadah tadinya daripada habis duit jangan kapintol tadinya. Ya lah ingat Bapak. Nah, ini dalam ibadah ini kita sapala aja lah harta kita, awak kita, waktu kita dalam ibadah habisnya kada apa-apa. Arti kada apa-apa itu apa? Kada habis sia-sia. Inggih duit dalam ibadah jadi pahala, kan? Nah itulah. Inggih amun kita gunakan sagan nang sia-sia sagan dunia aja, gan makan aja paling samalaman bertahan esuk tak keluar deh. Nah, ya lah inggih. Nah, jadi kembali wiritan tadi. Nah, jadi wiritan tadi usahakan wiritan itu nang dari Nabi adalah hanya ditambah nak apakah nang supaya orang kerindangan kah mah tuntung akan habis dulu ini misal ala ingin kada apa-apa nang ngaran bacare lah misal tah kada apa-apa mah tuntung akan ini dah lah masalul nita apakah amalannya tambahannya kada apa-apa nah inggih cuma tuntung akan ini dah lah nah wirid nang dari Nabi dah lah jangan digampir-gampir tadi nah inggih. Nah sudah. Nah kemudian lagi yang keempat wiritan lah. Nah inggih ada ulun catat sedikit. Nah tentang masalah wiritan inggih kan diantaranya ada supaya kita beradab wirid lah. Nang bacaan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyitu ala kulli syai'in qadir. Berapa aja? 10 kali dibaca imbah subuh, imbah asar atau imbah maghrib lah. Nah dibaca itu 10 kali. Cuma ujar Nabi inggih sebelum inya bepandir, sebelum inya memindah batisnya. Kan masih duduk akhir lah kita membaca tuh. Nah usahakan mudahan jangan apa mudahan kawat atau jangan berpindah dulu tambah tuntung sembahyang jangan berpindah batis ini kecuali sudah membaca nang la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul hamdu yuhyitu ala kulli syai'in qadir 10 kali lah kali bulik kita inggih dibaca 10 kali bulik kita nah inggih hanyar ba sila kah yalah inggih hanya berpindah kayak apa karena inggih batis tadi nah pajar Nabi kataballahu la asyara hasanatin Allah tulis baginya 10 kebaikan Allah apalagi Allah hapus baginya 10 kesalahan dan Allah angkat baginya 10 derajat dan adalah hari itu Allah jadikan seluruhnya di dalam pemeliharaan daripada tiap-tiap nang inya benci dan dipelihara daripada syaitan. Amun dikabulkan Tuhan bujur-bujur bawirid leh dosa diampuni derajat naik ya lah inggih kebaikan dapat dipelihara Allah kan bagus wiritan tadi lah nah inggih cuma adabnya ada tadi kenapa jangan beralih sila inggih bahkan ada makruh bagi makmum berdiri terkecuali imam sudah berputar beralih sila. Nah, kadang-kadang bisa juga apa imam ini bayi berputar imam habis sesak sudah kemenaan kan usianya kasihan imam maras semua tadi maras imam di masjid manakah itu pian rupanya apa ketakutan bener koleh inggi jadi belum berpaling ke imam inggi berdirian datang ke manakah pancainya padahal kada boleh cuma ke ujung manakah inggi kenapa garang kada tahu hendak dipadahkan di kala di muka imam itu dingin bagi kipas angin kala itu tadi margi kipas ya tapi nah jadi kada paham jalan lah ingin padahal makruh hukumnya nah apalagi hendak mendapat fadilat tadi jangan berpindah dulu batis kecuali membaca yang 10 kali tadi nah ingin nah para jenazah kita baca lagi nah Allahumma ajirni minan nar ya kada Allahumma ajir berapa kali 7 kali nah ingin amun kita baca waktu siang bersubuh misalnya apa insyaallah pada itu hari jikalau Tuhan menghendaki kita mati kita baca subuh Allahumma ajirni minan nar 7 kali soalnya tang hari mati lah ingin kada bawa padahan mati itu kalau bangsa bawa padahan
sang bawa padahan yang melihat sajadah aja ya. Ingin kada bawa padahan mati salinya. Nah, ingin napa balasannya alhamdulillah tabaca subuh tadi. Napa Allah taala tulis baginya jiwaran minan nar, lepas daripada api neraka. Dibacanya pulang kaitan maghrib malam tadi 7 kali, meninggal salinya isya tadi atau meninggal malam tadi, ditulis Tuhan juga napa lepas daripada api neraka. Allah majrinan naran diamalkan itu pengamalan kita sudah. Yalah ingge jangan ditinggal tah. Nah ingge lepas dari api neraka aja potong salam. Nah sini ada nambah takon. Ingge guru ajirna ka ajir nikah. Bingung ulun nah. Ingge bilang anak bakalahian kami sudah. Bakalahian dengan hayatullah jangan bakalahian. Inggi nak kita mau patijar Nabi aja nang ikhtilaful ummati rahmatun aja. Inggi kita ni berbeda-beda Bang. Yalah inggi cuma jadi rahmat. Inggi kenapa jadi rahmat tuh artinya jangan bakalahian. Jadi ilmu aja. Karena fikih itu luas jelas tadi. Fikih itu luas. Imamnya aja ada 4, ada Imam Maliki, Hambali, Syafi'i, Hanafi banyak. Lalu berbeda rahmat aja. Arti rahmat itu apa? Jadi ilmu. Napa ilmunya ada nama membaca orang ajirni minan nar. Ajirninya dah. Napa ilmunya kita supaya dapat ilmu? Ajirni itu mengumpati macam kayak Nabi. Nabi itu membaca ajirni dalam hadis nana Nabi pun ajirni juga. Nah itu alasannya kan dapat ilmu sudah. Amunnya ajirna bang napa karena lil jami' untuk berjamaah. Karena berjamaah membacanya kan di zaman Nabi kan berjamaah membacanya. Masing-masing aja nah yang membacanya. Yalah ingge. Lalu napa ajirni aja. Cuma lalu apa diulah ajirna. Niatnya supaya berjamaah, supaya barataan dapat. Kayaknya nama ngantuk kada dapat ya. Ajirna jadinya supaya kami barataan nah membaca kada dapat kayaknya adalah ajirna. Itu alasannya bagus kada? Bagus. Nah, yalah engge. Berarti namanya aja bingung lagi masih bingung lagi. Artinya masih bingung ternyata namanya juga dipakai. Namun kaito alasannya sudah tahu. Alasannya yang pertama ajirni littiba karena mengikuti Nabi. Kemudian ajirna supaya berjamaah niatnya. Nang bagusnya namanya jawabannya kayak Nabi. Nah itu nang paling bagus kayak Nabi. Nggih, dah. Cuma menyepian makmum itu sudahlah. Menyiumnya ajirna ya ajirna ya sudah. Ini cuma ini alasan. Lalu banyak orang baca ajir ini tetap bukan kada tahu berjamaah, cuma niatnya mau umpati Nabi lebih afdal. Nah, paham sudah? Kan kada jadi bakalahian bu, parak bener bakalahian aja. Ya kada tahuan. Inggih. Sarik sudah lawan imam napa? Imamnya ajirna terus. Ya Allah misalnya aku ini baharian ajir nih jangan. Misalnya seorang nang ada paham. Nah makanya man kasura ilmuhu salima qalbuhu. Amun banyak ilmunya selamat hati. Nah ini berkat banyak ilmu, berkat banyak menutup ilmu, berkat banyak bisian paguruan ya. Jadi paguruan itu jangan saikong aja. Inggi jangan itu aja. Lah inggi napa banyak aja. Ngarannya guru tabarukan. Orang bah itu kadang dikitnya guru banyak. Yalah inggi kadang sekali aja untuk ilmu. Kalau sekali aja aku aja bahari sudah menuntut ilmu ini. Menuntut ilmu sudah aja. Tamat ampih lah jangan ampih. Biar kitabnya itu aja. Yalah ingginya kada dapat bahari kada paham. Mudahan paham nah ini kan kayak itu. Nah yalah inggi. Nah jadi kembali lah jadi ajirna kah ajirni kah inggih cuma yang paling afdal ajirni lah inggih bagus ya tadi apalagi sebutin lagi nang rancak kita baca astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kita baca berapa kali? 3 kali. Nah pajar Nabi mengkifaratkan baginya seluruh dosanya sekalipun mislu zabadil bahar, seumpama meskipun seumpama buih di lautan.
lah inggih buih di lautan lah, bukan buih dijadikan permadani lah ya. Buih di lautan. Lah inggih. Jadi apa banyak benar dosa kita nih. Nah, inggih buih di lautan tuh kada kumaha hitungnya saking banyaknya. Nah, cuma dengan berkat istighfar tadi, astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Dengarlah 3 kali hanya asyhadu alla, kita baca bisa diampuni. Nah, itu pangwiritan kita sudah. Nah, lah dari Nabi ya pula. Nah, itu bang diamalkan. Nah, ya diamalkan bujur-bujur. Nah, inggih. Karena paling bagus sudah dari Rasulullah. Nah, jadi yang ketiga kita disunatkan membaca wirid-wiridan. Nah, ini kemudian yang keempat kita disunatkan membaca doa. Nah, akan datanglah. Nah, soalnya karena kita baca juga adab di dalam berdoa. Bukan sekadar berdoa, jangan sampai karena nangjir Nabi Allah Ta'ala kada akan menerima daripada doa yang lupa hatinya. Nah, kan ada berdoa cuma hatinya lupa, kada kabul. Berdoa cuman apa hatinya kada merasa fakir, kada merasa rendah lawan Tuhan, kada kabul. Berdoa karena ada adab-adabnya adalah. Nah, ini supaya doa kita nang diijabah. Kan kita ini berdoa, kenapa jadi berdoa selain ibadah supaya dikabulkan. Kan enggak eta. Nah, ini jadi kena ada adab-adabnya insyaallah. Kalau yang ada salah 10 macam adab di dalam berdoa. Minggu akan datang. Wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita taufik hidayah, dan mudah-mudahan kita kau diistiqamahkan dalam mengamalkannya, dan mudah-mudahan seluruh ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita iman yang sempurna dan mati membawa iman husnul khatimah. Mudah-mudahan pula Allah Subhanahu wa taala nantinya masukkan kita badatan dalam surganya Allah bighairi hisab bersama Rasulullah, dan dikumpulkan Allah bersama para auliyanya. Amin Allahumma amin.